Ephesate kianga Paul laikhak bung 6. Nu leh pa leh tate. Naupangte aw, Toupa ah na nu leh pate uh thu mang un, huai tuh thil dik ahi ngala. Na nu leh pa zahtak in, hiai thupiak chiamnei masapen ahi. Huchiin nang adingin a hoih dia, leiah leng na dam sawt ding hi. Huan nou pate aw, na tate uh hihthangpai kei unla, Toupa thuzohna leh hilhna ah kem zaw un. Sikhate leh pute. Sikhate aw, Khrist thumang bangin laudan siam leh ling kawmin lungtang khatin sadan a na pute uh thu mang un. Mihing kipaksakte maimah banga mitmei kia veng louin, Khrist sikha banga lungtang a Pathian deihlam hilh hih zawin, mihing nasem phet hilouin, Toupa nasem bang zaw a chitaktak kawma na semin, michih sikha hi a noplen himahleh, thil hoih ahih bangmah Toupa kianga kipanin a ngeimah a mu nawn ding uh chih theiin. Nou heutute aw, huchibangin amau leh noumau heutupa vana om a om chih leh aman mi a deihsak tuam a nei kei chih theiin, vau louin a tung uah hilh sam un. Khristian galvan. A tawppenin Toupa leh a hatna thagui ah thilhihtheihna neiin hong om un. Diabol khemnate na dou zoh theihna ding un Pathian galvan kimin kivan un. I doute zaw sa leh sisan ahi kei ua, lalnate leh thuneihnate leh tua om lel mial tunga khovel vaihawmte leh vanmunte a kha gilou omte ahi zaw uhi. Huaiziakin ni hoihlou a na dou zoh louh, na dou zohna ding un leh na hih zoh vek nung ua leng na din theihna ding un Pathian galvan kim la un. Na kawng uh thutakin gakin, diktatna awmphaw zangin, lemna tanchin hoih vanzat na khe ua bunin ding un. Huaite banah ginna lum la unla, huaiin migilou thal kuang thei tengteng a na hihmit thei ding uhi. Huan hotdamna lukhu leh khanamsau Pathian thu la unla, thumna leh ngetna chitengin bangchik lai peuhin kha ah thum un. Huai lam ah mi siangthou tengteng adingin phatuam ngai leh ngen bilbelin limsak un. Tanchin hoih thuguk hangsan taka theisak dinga na kam a kata thu gensak a ka om theihna dingin, kei adingin leng hon ngetsak un. Ka gen ding bang hangsan taka ka gen theihna dingin, huai tanchin hoih palai khainiang bun ka hi. Chibai bukna nanung. Himahleh nou leng bangchibangin ka om hiam ka tanchin na theihtheihna ding un, Tychicus Toupa a unau deihtak leh nasempa muanhuaiin bangkim a hon theisak ding hi. Huaiziakin amah na kiang uah ka hon sawl ahi, ka tanchin uh na theihna ding uh leh aman na lungtang uh a khamuan theihna dingin. Unaute kiangah Pa Pathian leh Toupa Jesu Khrist kianga kipan lemna leh ginna tel itna om hen. I Toupa Jesu Khrist tullou a itte tengteng kiangah hehpihna om hen. Amen.